Wê dersê weka feraîzê. Erê erê wek feraîzê tişkî. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. آه. فلو أعتق ثلاثة فلو أعتق ثلاثة لا يملك غيرها. Eger mêrikekî sê heb ebd aza kir ji wî sê ebd pê ve jî malê wî tune ye. Tamam. Ancak ev yet ku da geçeriye di sülüsê de geçeriye. Kıymetu kulli minhum miyet. Tamam. Her ekî kıymetê wî 100 kağıt. Tamam. Feketebe ehaduhum miyeten. Yek ji wan jî xebitî 100 kağıdî qazanç kir. Tamam. Qeble mewti seyyidi berî ku efendî bimre. Tamam. Em îca çav kirin mecbur malê wî ji xwe sê kolî. Sê kolî pê ve azad tune. Gotiye her sê jî min azad bin. Vanan nika her sê nabin azad ancak yek azad. Çünkü sê yek. Heqê wî sê yekê de heqê wî tevî de tune. Tamam. Uqri'a beynehum. Em ê qur'e kin ava. Fein xerace el-utqu lil-kasibi. Tamam. Eger qur'e ê ku 100 kağıdî qazanç kiriye qur'e jêr derkeve utiqe ew tê azad kirinê ve lehul mi'etu 100 kağıdî wî jê re mesele tune. Tamam. Ê nika man kore. Tamam. Ve in xerece el-qur'atu eger qur'e derke li geyrî neş kasibê re utiqe ew bê azad kirinê. Ew yek qur'e jê re derketiye. Ew qur'e yek jê derketiye bê azad kirinê fakat ev 100 kağıt ki zêde heye. Tamam. Evî 100 kağıdî soruna 100 kağıdî ewlê em bêjin. Çünkü vasiyet di sülüsê de geçerli. Tamam. Sülüsa vî 100 kağıdî jî piştî ku ev yê azan nebû sülüsa vî 100 kağıdî jî gire pê tişkî bê azad kir. Tamam. İca got îca ê çawa çêke ka bine îca bê çêke binê çawa ê çêke em bêjin kî wî zehmet tê ya. Tamam. Süme uqri'a beynel baqiyeyni. Di navbeyna her yê mayî de. El kasbi ve gayrî. Süme beyne el baqiyeyni el kasbi ve gayrî. Tamam xoş e. Beynel baqiyeyni baqîn baqîne nîne beynel baqî du hem mabû. Yek jê azad bû bi du do mabû. Tamam. Navbeyna ê kasib û ê gayrê kasib de em ê qur'e kirin. Fein xerecetel qur'etu li gayrî ji gayrê kasibê derkeve utiqa sülüsü zatî herekî 100 kağıd. Tamam. Ne var e? Tamam. Evyaneka jî evî malî jî xud değera her kolekî 100 kağıd. Evî malî jî 100 kağıd. Sêyeka kolekî pê azad. Tamam şey bu. Şey bu. Sêyekayî kolekî azad. Utiqa xerecetel qur'etu li gayrî utiqa sülüsühü sülüsayî kolekî azad. Tamam. Çima li damimi mi'etil kesbi. Şimdi em dama sedê kesbê jî dikin bi bal sülüsê ve ne var e? Çünkü 100 kağıdı kesba ebdê heye 100 kağıd. Tamam. Ji wî 100 kağıdî sêyek jî keve ber vesiyetê. Sêyek keve ber vesiyetê em ê wî jî qur'e kin. Eger ew jî pê nel ka ew kî ket nel kasibê ket yekî dinêka ket sêyeka wî jî tê azadkirinê. Çünkü sêyeka wî her ebdekî 100 kağıd. Em kî dibêjim çi? Alo. Her ebdkî 100 kağıd e. Bi 100 kağıd be zatî ebdkî azabiye bi 100 kağıd maye. Evî 100 kağıdî têkî sê ciya cîkî jî sê ciya cîkî jî para kolê ne ew dikeve. Parayı azad. Ew nî sülüseyê azad. Ha. İca ve in xerecetel qur'etu lehu. Qur'e ji kasibê re derkeve, êl kasibî. Ew ya utiqa rubu'u. Sülüsa wî azan nabe, rub'a wî azan. Binê di vir de kesir dikeve kê. Kesir dikeve, kesir çawa dikeve kê? Ku sülüsa wî ava bibe, îca ew malê wî, malê wî jî gerek hingî bê jêrdayînê. Paya bi qandê azabûna wî gere mal jî jê re bê dayînê. Wisa ye. Ayşa mecbûr em ê rib'a wî aza kin. Ku me rib'a wî aza kir em ê rib'a malî jî bidinê. Ku me rib'a malî jî dayê kê wê gavê bû 50. Ne 50 em ê rib'ekî jê Para azakirinê rib'ekî jî para kesba wî ye, em ê 50 jî mesela em ê 25 kar jî dîsê jê derxin ji wî 100 kar dê bê bidinê kê û rib'a wî jî aza bû û ê nêka jî para warisa ye. Çunkî em wisa nekin ew ê kesê têkevê bi vê kesê ji binî em derinayê. Çimkî sülisa wî em bêjin bi qandî sülisa sed kaadî me aza kir. Wisa ye. Bi qandî sülisa sed kaadî 33 kaadî 33 qurş e. Wisa ye. Ê pekî bi qandî viya me aza kir. Ê bi qandî viya jî kes payî têke berê. Amize îcarê ku wisa kir ev para azabûnê û para yanî para wesiyetê ji para warisa zêdetir çê. Ya ji bo ku zêdetir çênebe em ê rib'a viya aza kin tamam mı? Em ê rib'a perî wî jî bidinê kî ku dike 50 ka. Her du dike 50 ka. Ê ku her du kire 50 ka toplam bize toplam 300 ka 400 ka be. Ê ku 400 ka dibe fehm dikî ku vî 400 ka yanê ka bi 100 ka dî kole aza bûye. Dengê tê te. Bi 25 ka da jî em bêjin ev ê kasib aza bûye. Bi 25 ka jî me para wî dayê kê. Bu çiqas? Bu 150. Toplam bu 150. Ji ê dira ma çiqas? Ji ê dira jî ma 250. Ji warisa re jî ma çiqas ma 250. Biviya wê çê dibe indî jevdû diqet. Tamam. İnca ava çêkir min re. Udiqa rub'uhu وتبعه ربع كسبه ويكون للوارث الباقي منه ê mayî ji ew kere ji warisa re. Ezra. ويكون ويكون للوارث الباقي منه ومن كسبه مع العبد الآخر. Tabi tabi. Min ve min kesbi ma'a abd axir jî û kesba wî jî kesba wî ya mayî jî û ew jî çarî zêde çariyekê jî ev yanê ka dimîne çi re dimîne kole. Dimîne ji warisa re. Ji warisa re. Wedalike toplama biya çiqas e ji wan re mîetanî û xemsûn 250. Tamam. Di'fe ma utiqe qatê azakiriyê. Du qatê wî. Du qatê wî. Çimkî azakirî 150. Evet. وذكر في المحرر د محرر la طريقة بالجبر والمقابلة. Ev tarîxek rêkî çêkiriye bi cebrî û bi muqabiletê çêkiriye. Yani gote ji bo ku kesir nekevekî em ê cebr û muqabiletê çêkin. فقال محرر eva gotiye ويستخرج ذلك بطريق الجبر em ê tariqa cebrê derxin. Çawa? لأنه قال عتق عتق من الثاني شيء em ê ji ebdê kasib tişkî azak. Terî ku digot rib'a. وتبعه من الكسب مثله ew jî şeyekî غير محسوبî. Tamam ew jî tiştekî. Ezran dakika. غير Öteki min sani şey'ün. Tamam. Eh. Çawa yani? Em ê em navê em sulusê azad bikin. Çimkî sulus aza nabe. Tamam. Para kasibê ketiye. Tamam. Aza kirin. Em ê tişkî jî aza kir. We min el kesbî mîslu ji kesba wî jî ew qamê aza kir. Yanî em ê 50 ji çara yek aza kin. Ev ya ji bo ku kesir nekeve kî dorte bîrî me aza kir. Em ê bi qandî wî azakirina wî jî em ê vê kesba wî jî bidine serê ku bû 5. Tamam, hoş. A muqabile ewa ya. Tamam mı? Tamam. شيء وتابعه من الكسب مثله غير محسوب من الثلث يعني الثلث يسمك فيبقى للوارث دمناج وارث را 300 300 من سوى شيئين دي تصنع تعدل مثلي ما اعتقناه اف 300 ويا اف اف بخير جبي هادو تشتاجي بقاندي دقاتي ازاي ازا كرني دقاتي ازا كرني وهو 100 وشيء صد تشتكيه فمثله مثله يجي 200 وشيئان او دصد ودت تشتن او جي صد وتشتكيه بودخات وذلك يقابل 300 سوى شيء سيصد اما شيء تنا فتجبر ام جبر بكن وتقابل بمقابله بكن فمئتان وأربعة أشياء فرا ميراء وارثة تقابل 300 قرشي سيصد دا تسقط المئتين بالمئتين دصد دصد ما درخص فيبقى أربعة أشياء شرط اسمها في مقابلة مئة قرشي صديدة فالشيء شيء أو أم سري خبر أم شيء آزاد كن أم شيء كسبي دردخن أو شيء 25 25. Tamam. فعلمنا ما فهم كركو أن الذي عتق من العبد ربعه فاليكوية 25 وتبعه من الكسب ربعه أو جي 25 أذ يجي غير محسوب من الثلث الثلث ناقصة. Tamam şey bu. Şey bu, şey bu. Tamam, em derbas. فصل في الولاية يعني ولاية جيب خينا يا ولاية جيب آه. بسم الله الرحمن الرحيم فصل في الولاية دبيك من أتق عليه رقيق إيكو سرب أذكرني عبدك أتق عليه رقيق نورا بل من عتق عليه رقيق إيكو سرب أذكرنا عبدك بإعتاق وي أذكريه أو كتابتين يا عقد كتابته براكريه وتدبيرين قلت لك مثلا أزمرم تازابي واستلادين يا وكيا أم الولد مرية أو جاري عذابية وقرابتين باوي كتسلي إنك كريا يا هدية كريا جرب يا عذا نورا وسرايتين وياخذ مثلا سرايتين كما قلنا دي آزاد كزنجينة إيدي دي آزاد كرني. Tamam. فولاؤه ولاتيا دي آزاتي اكت آزاكني ولاء له جمان احتخرايا. Tamam. Ben. ولا لمن احتخر كي آزاكربا ولا جراي. Ben. إما بالاحتاق ياب آزاكرني جرايا ثم فللاحتاق فلحديث الشيخين إنما الولاء لمن اعتق. Tamam. ولا إيه آزاد إيه آزادك. وإما بغيره. Ben. بغير آزادك نبكي سرايته أو أتيق عليه. Ben. بغيره فبالقياس عليه بقياس السر يحتاق. Tamam. ثم دبشتكو ولا جعتيق رابة إيكو آزادك ولا جرابة مثلا تكولك آزادك أو كولمر وارثي بتنن يعني كولتي آزادك شم دا داروك ماروكي وارثي بتنن مر مالي به أو مالي ويش كيف باشتغل. Ben. Çima îca ku em bêjin tu jî li ortê tune beyî lê esebetî. Tamam. Esebî wî el eqreb fel eqreb. Kî nêz be ji wê re ye. Behsa mîrasê de xwendibû ha. Belê. Çawa? Me viya di behsa mîrasê de benzerê viya xwendibû. Belê. Tabi tabi. Çima li hedîsa Pêxember aleyhî selat ve selam Pêxemberê me selat û selamê Xwedê lê be gote ku El wîlau lehmetun ke lehmetîn nesebî. Gote wîla jî ew jî goşt e wekî goştê nesebî ye. Rewa İbn Hebban ve İbn Xudeyme vel Hakim ve qala Hakim gote sahihul isnad. Ve yeterettebu alel wilai el irsu. Meretebê li ser wîlayê mîras. Yanî mana ku wîla jê re ye, yanî ku malê wî ew bimire warisê wî tune min warîs mîrasa wî mu'tiq e. Feqet serrehe bî fîl muherrerî, muherrerê da tesrîh jî pê kiriye. Îca got, Apo Newewî got, Wela terîsu îmraetun bî wîlayin îlla min etîqiha. Pîrek bi wîlayê la terîsu îmraetun bî wîlayîn îlla min etîqiha. Ê ku ê azad ê ku jinikê azad kiribe, jinik kê azad kiribe a ji wî mîrasê distîne. Wela terîsu îmraetun îmraet nastîne mîras bî wîlayîn bi welîtî îla min etîqiya îla ji ê ku azad kiriye ji wî distîne û ewladîhî ji ewladê etîqê distîne û uteqayî ji uteqayê etîqê distîne. Ez zonan yanî pîrek di vir de welayet ji wî re heye pîrekê azad kiriye hinka. Erê erê pîrekê azad kiriye wî. Tamam tamam. Yanî Em bêjin navê yekî Zeyno ye. Tamam. Zeyna rakî biye Tirkan aza kiriye. Veya Tirko Tirkî aza kiriye. Zeyna ku Tirkî aza kiriye, Tirkî mir warisê wî tune bin, mîrasa Tirkî ji Zeyna re ye. Veya xud Zeyna jî Tirkî jî rabîye yekî aza kiriye. Û di ortê de ev Tirkî miriye û îca paş jî Tirkî ev ê ku Tirkî wî azad kirî ew jî miriye. Ya Tirkî tune warisî mîras ji Tirkî re mîne mîrasa wî dîsa dere ser ê ku jinika ku Tirkî azad kirî. Zeyn çe Zeyno re. Îmratû îlla min etîqiha we ewladî ji ewladê etîqê we uteqayî û ji uteqayê etîqê. Feqed teqeddeme zalike fî kitabil feraidî. Min negoya behsa feraidî de derba vana derbas bî. Ha, kitaba feraidî de ya derbas bî. Belê. Fe in eteqe ya utiqe eteqe aleyha ebuha. Mesela yekî bavê jinikê hîbey jinikê kir. Hîbey kir aza bû. Ev Sime e'teqe ebde. Bavê wî jî rabû kolekî aza kir. Mesela bavê wî navê wî Tirkî bû. Ew jî rabû kolekî aza kir navê wî koleyî jî em bêjin çiko bû. Navê wî jî bira Behlûl bû. Femate ba'de mewtil ebî bavê bavê wê mir şûnda evî kole jî mir. De mir jî bîla warisî warisî jî çênebûye tune ye. Femaluhu malê ê ku bavê wî wî aza kiriye malê wî jî lîl bintî. Çima? Li'ennehu etîqu etîqiha. Azakirî azakirî wê ye. Wel wîla'u wîla li e'lel asabatî. Ji en jorê en pêşê esaban e. Mesela kel ke îbnîl mu'tiqî. Me'e îbnî îbnî. Kur heye kurê kurê ye. Ji kurê re ji kurê kurê re tiştî tune. We men messehu riq ê ku koletik jê re çêbûbe mesa wî kiribe. We men messehu riq am e. Fela wîlaya aleyhî wîlatî li serê tune îlla li mu'tiqîhî we esebetîhî. Îlla ji mu'tiqê wî re û esebê mu'tiqê wî re welîtî li serê. Mesela yekê Tirkî aza kiriye, yek Tirkî aza kiribe, Tirkî weliyê Tirkî ew mesela ê ku Tirkî aza kiriye û hesebê wî jî kî bin ew in. Yanî ew ji wan re ye. Yanî wîla ji wan re ye. Fela wila aleyhi li mu'tiqin li mu'tiqi ahadin min usulihi. Wila nine li ser li serê ji mu'tiqê kesekî re ji usulî wî wila li serê tune ye. Ve suretuhu şeklî ev e. En telide reqîqetun reqîqen. Carîkî kolekî anî. Anî mîn reqîqî. Ew hurrî. Carîkî zewcandiyê bi carîkî zewcandiyê bi kolekî va kolekî ji wî wan sebîkî çêbû ew jî kole ye. Weya ev carî zewcandiyê bi hurrekî be ê ew ê hurrî sebî anî ew sebî kole ye, tab'ê dê ye. Tab'ê dê ye. Û e'tiqel weledu. Ew weledê ku anîna aza bû. Ew weledê kole. Ew e'tiqe ebewahu ve ummu. Ew ummu dê bavê wî herdûn aza bû. Ku wexta ku îca dê bav herdû kole bû. Ew ummu ya diya wî wexta ku kole bû aza bû. Ê wîla wî Wîla a ji ê ku wan azad kiriye wîla ji wan re ye. Welew nekeha ebdun mu'teqeten. Mêrikekî ebd jinikeka azad kirî re zewicî. Jinikekî ji kolekê derketiye û pê re zewicî. Pê re zewicî. Ê Feetet bî weledî. Evê jinikê sebîkî anî. Bî weledî. İbare xutkarî bixwîne a miheşifiyê. Fewilauhu li mewlel ummi. Kê diya wî ava kir ve welîtiya vî sebî jî ji wî re. Çünkü me got sebî tabi'ê diya xwe ye. Ha êk diya wî ava kiriye ev û ev sebî jî tabê wê dê ye yani êk diya wî ew jî wîya wê ew jî wîla ew jî wê dê ye ji weliyê dê re ye. Li'ennehu ev sebî utiqe bi itqiha hatiye azakirinê bi azakirina diya xwe. Ê wîla dê ji kê re bû? Ji mu'tiqê dê re bû. Newsa ê o hal de wîla sebiyê jî ji itiqê dê re ye. Fein a'teqel ebu bava bavê koleyekî azad kir. İn cerrel wilau wila dere ila mewalî bi bal mewalî ê ku bavê azad kir. Welew batel ebu reqîqen bav kolem bir. Ve utiqel ceddu Ced hate azakirinê. İnşallah sele velev matel ebu reqîqen ha. Baba bav kole olarak mir. Ve utiqel ceddu. Ced hate azakirinê. În cerre tê cerkirinê îla mewalî. Bi bal mewalî mewalî bav kole miriye. Bal mewaliyê xwe ba. E tamam. Mewaliyê kî bin? Dere bal wan. E tamam. وقيل فإن أعتق الجد والأب رقيق وإن أعتق الأب فإن أعتق الجد أعتق الجد والأب رقيقا Bav û kal her ya kolekî azad kir. Încerre îla mewalî eyda. Ew jî wexta ku bav û kal her du jin olê tune bin, ê ku mewaliyê wan wan azad kirine wîlayet dere bal wî. Fe in a'taqa el-ebu ba'dehu bav azad bû piştî kalê de incerre min mewalil ceddi ila mewalihi dîsa ji mewaliyê ceddê dere bal mewaliyê bavê. Ve qîle la yencerru qîlekî gotiye na. Çimkî bav i'teqel ebu bav azad biye ba'de wî piştî kalê de azad biye. Îca qîle gotiye nar. La yenceru ila mewalij bel yebqa li mewlel ümmî. Heta mewlayê ümmê re dimîne heta yemûtel ebu heta ku bav bimire wê gavê feyenceru ila mewalil ceddî. Hê dere ku bav nemire naçe bal mewaliyê ceddê xwe. Ku bav mir hê şûne dere bal mewaliyê ceddê xwe. Welew meleke hazel weledu ebahu. Evî kole bûya, aza bû û wî jî bavê xwe bavê wî kete bin milkiyeta wî. Cerre wîlae îxwetihî li ebîhî. Ew cer dike wîlaa birayê xwe ji bavê xwe re. Ew jî min mewlel ummî ji mewlayê dê îleyî bi bal bavê ve. Çawa ye Seyda? Şimdi evî sebî hatiye azakirinê. Koka wan azakirina wan ji dê ye, ji wê jinikê ye. Ê ev ya nika di pey wî de jî mesela bav wî hate teslîmkirinê jê re. Ê bav jî aza bû. Ku bav aza bû otomatîk vana mirin ku waris ji wan re tune be mîrasa wan dere ji min ji mewla ummê bi bal mewlayê dawê. Ji mewlayê ummê dere bal mewlayê ew bavê. Wekela wîla nefsî fil asah wîla nefsa wî ji dere bal ê ku yê azar kir. Kema lew a'teqel ebe geyruhu geyrê sebiyê wî wî azar kiribe wîla bavê ê kî wî azar kiribe ji dere. Sime yesqutu ve yesiru ke hurrin la wîlaya aleyhî. Di pey de piştî ku tê azakirinê bi lawê wîlaya wî saqit dibe, dibe wekî hurrekî ku wîla li serê tune be. Îca qultu kema qala Rafiî fî şerhî el asahul mensûsû la yecurruhu wallahu alem liennehu la yumkinu en yekune lehu ala nefsihi wîlahun. Newewî dibêje esahê mensûs ew e ku la yecurruhu. Cara wîlayê bal bal xwe va nake. Ev sebî. Çima? Liennehu la yumkinu en yekune lehu ala nefsi wîlahun. Ew bi xwe be weliyê xwe nabekî. Ancak wîlaya wî bi xwe diçe ê ku wî azan kirine. Bavê ada kirine, diyayê ada kirine dara bal wan. Bes e. Weya.